Parjolo hidahami amanginang dipamuhai, ikut takasma dihita amanginang hina arga ni peristiwa keluaran dari Mesir di sejarah ni bangsa Israel. Songon dia hina arga ni namasai di perdalanan ni bangsa ni debata dalam sejarah Israel, ima patorangota macai arga doi dinasida, jala sada kredo doi dinasida, ia opunami na jolo di parhatobanan Mesir, di palua debata, sahat rodi saunari pe ikut takas doi ingoton ni nasida tu pinopar naro muse menguluti aka generasi na parjolo. Atong dia ma udutna dung tapatorang hinarikot ni namasai dinasida, hinarikot ni peristiwa keluaran di bangsui tauduti mamuse tu ipola manang unok ni tropoki ima di pikiran nami peristiwa Sinai. Gudang do aka peristiwa na arga di kitab Keluaran, termasuk may salah satu peristiwa Sinai na niguaran na di bagasan bahasa Batak di Bibelta ima halongonan Sinai, Gunung Sinai, Dolok Sinai. Jadi takasma dihita tapat orang may di akanamalo ahli arkeologi saya dilului nasida do bukti na akurat idia do perjupangan ni si Musa do debata di Dolok Sinai. Alayang go dihita akana porsea na manjaha Bibel sasitongna dang apala lokasi akurat na rumikot dihita alai ima momen bersejarah na masa ditiki. Maulun yang terjemahonon tu bahasa Batak momen bersejarah alai tadok ma sada peristiwa na bulon, momen yang tak terlupakan, dak terlupahon. Sian lungun ni rohana sida lah pajupang doh debata ala naung di palua debata na sida sian soridadu ni bangsa Mesir tikina pajupang na sida doh debata maceri kot do di nasida nak pemarhite si Musa na posona peristiwa Sinai memegang peranan penting dalam perkembangan sejarah Israel. Sian buku 2 Musaon lam takas mataida satokit pe dakya ditinggal honde bata bangso na pinilit nani haholongan ni rohanai. Momen bersejarah taida sian panjauan ni si Abraham, ruar bangso sian Mesir, dolok halongonan Sinai, dipatakas debata holong ni rohana marhite panjauonna tu bangsoi. Namangihut musia manginang huidahami di turpuk tahun fokus mahita tu ayat 5 pandohan naman dok jadi hasiak kumahamu. Sadana istimewa, sadana arga do pandohanon amanginang. Molo talului alusna buasa. Aha hurohana ni ulahon ni bangsoi. Bain gabe pola hasian ni debatana sida. Tung sudah potita do alusna. Ia soholan ala ni asini rohani debata. Jadi pemilihan Allah bukan oleh karena kebaikan manusia tetapi oleh karena anugerah Allah itu sendiri. Atakas dihitai amanginang. Dipilih na sida gabe bangso na badia. Molo tapar rohahon nian perdalanan di bangsoi jala songon dia parangin na sida suku-sukun rohata buasa gabe bangso na badia na sida. Alai sarupa do idohok kita. Sukunot ta buasa di parbadiai di batahita? Daong. Dangadong nauli na deng kataulahon. Holan alani asid hot holong ni rohana do di bagasan Kristus. Gabe dohot tita muse malua. Jadi peristiwa keluaran sama juga dengan peristiwa haluota sian dosa alani Kristus Yesus. Alai na mangihuk musia manginang songon naung dihasiani jala di parbadiai debatana sida sasitong na ikom mamangulu di nasida songon na tersurat di sada Tesalonika
Sada Tesalonika 2 ayat 12, songoni nang dihita ikota kasmanianon, jala hubulani hami do hamu asamar parange hamu songon na tama marado ponde bata, naman jauh hamu tuhara jauna dohot tuha sangapon nai. Namang ihu muse lam takas songon refleksi huida hami si patol hasota, tapeo mahata ni debata jala taulahon songon naung jinu ni debata, songon naung ni pilit ni debata, songon naung pinarbadiaan ni debata. Di bahini toktong do hami mandok mauliate tu debata, ay di jakok kamu do hata ni debata na binegemuna sian hami, dada songon hata ni jolma di jakok kamu, tung songon hata ni debata do, ay ido tutu gabe marpakorhon mahatai di bagasan hamu akka na porsea. Jadi songon maka mauliatehon nang pinilit ni debata hita, nang pinarbadiaan ni debata hita, bangso Israel marpadan do nasida ditikilaho mangului debata. Nakpeudut na di perdalanan ni nasida jot do ditadikon nasida debata, alai hita nang marpadan di bagasan mudar ni Kristus nau porsea hita, jala nau tajalo haluaon, pamilito ni debata di hita di parbadiai marhite Yesus Kristus, ikon ulahonot tama sude hatana na hombartulomo ni rohana, alai pangidoan nian jala disomma si patak kasota asa manoktong ma unang persatokinan. Ima akka pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita, dinaparadehon jamitata hita asalam mamora hita diakabahan nalaho si pakeota. Diurupi tuhat tama hita disaluhut pangaradiota.